Dolamara angkang Sarbekro LP School along thanbang chiramdedet. Thanbang kave a-school lapen apei apo kave ahem a-osomar thangnat kacheprek ave. Lasi lahai school ason ko-an lone ke-ongji, lasi pining HSLC satlang angthek ke Karbi Anglong ke aphi chirui thuaretlo. Lake foundation kememe ajok pule jongdet ta henone. Lasi non pen lahai akesung pen pajokji puke non kevangji ko-an lone kepaphiji nangli neli matha patsi un-e. Lasi lason thakthaksi jasemet Dolamara angkang LP School along ta lason akesung dokik. Kedamtang niphai 27 arni, lakha 26 Duarbagori constituency angkang jasemet Dolamara angkang Dolamara Youth Leader Angelson Teron lapen ari asangho atum chepahemphu ponsi Dolamara lapen Diring along LP School kelang chari dambom ahut Dolamara angkang Habekro LP School along thanbang chevangvepin pusi school SMC, rong asar lapen charli osomar atum pen pherangke angno nangthandun. Thanbang atum lake Sanjeev Bora, headmaster, lapen Chondon Chauhan ke teacher lo pusi nangthandun. Lapen lahai athanbang atum vangchit ahut ta baji 10 pen abat ansi school ahem along nanglepo, ghonta isi bak class enpo pasuti det pipi. Lapen satlang angthek ke-en jutje langsi school vacation pidet, lasi lahai athanbang atum aphan suspension bira anut kaprek mesen athanbang nangtoitha pusi Sarbekro arong asar lapen school SMC atum pen choningri pon. Kaziranga pen Andrew Hanse report, News 7 North East. Photo aphrangsi nangtum school men than tha? Sarbekro School. Oh, nangmen abang ke ante? Longbia Teron. Nangmen abang ke ko jirpo? Sarbamang Kro. Sarbamang Kro kedi. Tangte la nangtum arong a-school along bang an master do? Banghini. Banghini kedi, amen chiniji ma? Dilip pen Chondon. Chondon kedi. Vangver ma latum banghini ta? Inut ke vangvepin ta. Vangvepin kedi. Ante nangtum la exam ketok along, ni ko-an ante exam ketok along ke? Pen nangtum kopipi subject dolang ketok longle ke? VS pen Maths ave. La subject hini tok longle lang kedi. Ante laso subject aphan ke ante kosonlo, la charlinoi pu lason nangthan ma nangthanthe? Nangthanthe. Thanthe kedi? Churai pinlo kedi? Sarbekro LP School along jasemet nangkehumri pon alamthe klardak pen nangli thantha. Aphrangsi media person atum aphan akero pi parpiklo, nanglitum dak nangkehumridun apot. Lasi ahok alamlo netum pi apotsi dak vang nangkok abang abangke. Netum karjulong ateng, lapen netum kachinidun ateng, netum ke dak Dolamara along local lo, laso apotsi netum kachinidun ke lahenlo, je ladak a-student atum aphan exam 2 din pipedet nang. Maths and EVS nahok pamu osomar atum ta nangthandunlo netum aphan. Lasi lason pute kosonlo. Ove kimi atum aphan pathek pon nangji, pare pon nangji, la student atum aphan kepacharli aphan pathek pon nangji pulote exam ta en pon nangji, lapen teachers atum ta chevang nangji. Nonke teachers ta hala headmaster, mane Sandeep Barua tho, lake vangvepin khangjang tho. Lake ne dak arong akangbura ta nelitum alongsi dolo. Kangbura mata neliphan nangthanlo je dak halaso a-teachers ke chevangsi chevangve nangchihumri. Assistant teachers do, non la TET kepass pen nangchetoidun a-teachers do. Laso a-TET kepass a-teachers ta dak vang kevanglo sitame timetable ave. Mane ahut pen ke 9 AM nanglepo, 10 AM nanglepo, kepasutiji ke 11 AM pasuti dia titi. 1 ghonta anparthan si thanthe ta ho, student atum aphan. Lasi netum ning duklo, netum Dolamara youth atum pen netum ning dukpik ano je osomar atum aphan lason pute koson. Netum Karbi osomar atum si lake loss lo. Alangtum a-future si lake avedetlo. Mane thekthedetlo. Lasi lason alangtum aphan pathek pon nangji, pare pon nangji pulote netum aphan abangke teachers abang, lason son a-teachers atum aphan abangke nanglarpi nangji ma pu. Mane akaprek akimi a-teachers si nangtoithu nangpo. Lasi neli pini la alanglitum aphan ta arju pon ingtung je alangli ke dak Sarbekro arong akangbura lo, alangli pen le ako ithe theni alam arju pon tame nang. Tangte la school master kevangvever atum aphan ke kopi kosonsi ingsai pon nangpo tangte? Neli kachiningri kangtung, authority kedo atum, CEM, EM, MP, MLA atum aphan kachiningri kangtung ke lason atum aphan ke mane pura suspension si bikok nangji ma pu. Athe lason pulote koson ove kimi atum nonke thekdunpo, keredunpo. Borbat laplo, osomar atum anta jo thekthedetlo, reading anta thekthe pute koson non la class 4, class 5 student atum ta reading pon thekthe. LP school atum ke class 2, class 3 atum anta non puta 1, 2, 3 ketok anta ajahak atum ke ekdom kemanghu kemangha angselang. Lasi lason pulote netum ke a-teachers nanglarpi nangpo, kali pute akimi a-teachers tame nang appointment nangpo, kali pute non la kedobom a-teachers jongsi laphan jongsi pineji pulote action abangke en pameka nangpo. La authority do atum aphan kali Kali pute latum aphan abang suspension bikok nangpo. Tangte lason thakthak si along kaprek school sitame nanglitum humri pon thubomji lang ma? Humri pon bom nelitum non la kedamtang la 4-5 days aphrang ta neli ha pine Bagori High School, Diring High School, lapen kechenglok la pine Kohora High School pen chenglok neli nanghumri bom vangbom kadokave ta hapu-an abang kechokvet lang. Sitame la LP. Neli men lake Joseph Kro lo. Joseph Kro, labangso arong amen abang ke ante ho? Sarbi Kro. Arong. Jadi nangli abang ke ante? Neli la Gaonbura lo. Laso arong along Gaonbura lo ke di. Gaonbura. Tangte la nanglitum arong school along jasemet la LP school thanbang pen danglok osomar kethekthe penang an complain do. Tangte laso aphuthak nangli ahin pen pilo kejong nami? Alam abang ke ahok lo, chinghon authority kedo atum pen ajok la ilitum aphan mesen a teacher ke nangtoilo, sitame laso nangketoi pen alanglitum asai kachiklemkle nelitum thekdun longlo, atheke ladak a headmaster abang, Sonjit Bura abang ke ilitum kadokave ta theklong pronglo, kadokave arong asor sitame alangli ke vangve. Sitame hala inut banghini atum aphan nangchetoilo, sitame halatum tame lapuson dokok je LP school pulo tangte apor baji 10 pen chingrong ke chokchedetpo, atheke osomar atum ke prat saipo, chibung saipo, cho lapuson homoisa dokok dikdik lasi alanglitum aphan kachiningri abang ke lalo, kevangji lang abang ke kemesenji aphan labangso school nelitum ke mesen nangji, methang asomar atum thek nangji, lapen methang asomar atum paphrang nangji pu pen apotsi kedo-an asomar sitame ladaksi nelitum toidunlo, sitame nangkethanpi abang atum abang jongsi lapu anvet pulo tangte nelitum abang ke kepaphiji aphan abang ke dokokpo. Ante labangso along a school ke ante master abang ko-an do? Banghini lo, inut abang headmaster abang ke lake Sonjit Barua lo, lapen hini abang ke Chondon Chahon, non hop hithi ruini isi dolang nangkejon. La sitame la assistant teacher abang ke vangvang. Sitame exam nini en-edet pusi non arju thulonglo jo, amatsi nelitum ta non nanglitum pen ako van thulo, nisi isi abang ke ako kachiningridunji abang ke lalo, ilitum labangso school raising committee, ilitum a president akehai aphan sitame kachiningri abang ke lalo, je school ingtang ba ingdukji sitame, methang arong amonit methang school lo pusi, methang asomar lo pusi, amethang alangli sitame mesen than nangji pura a response che-en asonte alangliphan ta kachiningri abang ke lalo, President. Tangte labangso SMC along ke ante, SMC president secretary atum abang ke ante amen kosonson ni? President abang lake Horen Kro lo, ladak nelitum asor ma lo, lapen a secretary abang ke la master, headmaster. Oh, ma lo. Headmaster ma to ke di. Lasi ante tangte labangso school along kepachingthur ponji aphan pute nangli gaonbura ahui pen kopilo ne non keklem pon thupo ke ante? Lalo, neli kachiningridun abang ke non ason athak porikha sitame nini en-edet pu abang ke ilitum kachingthur aphan kalilo, neli nang jasemet kachiningri abang ke lahenlo, ilitum a CEM, EM atum aphan sitame action abang enpon nangji, je ilitum Karbi Anglong asomar atum, lo kecharli atum thek nangji, paphrang nangji pulo tangte, ilitum na appointment lokpo akam chiklemkledet labang ke ilitum chokchelo. Apotsi jasemet kachiningri abang ke ilitum mesen pen kethan thuji aphan, mesen pen kecharli longji, ladak asomar kecharli longji aphansi jasemet neli kachiningri, laso school abang mesen. Tangte labangso arong school ke nangli rongsi dokoklo, master atum ta nangli rong alongsi nangthanlo, tangte la-an arni pen nangli kopi pulo latum aphan action en-edet ke? Mane lalo, nelitum sitame non ason athak nanglitum pen akecherap abang nangji, nelitum alam ke ningje chot pen ke nahok ta pali un-e. Lapulo hejo lasi. Non nanglitum vanglo, isi abang ke kadokave kachiningri, CEM, EM atum aphan kachiningri abang ke lalo. Latum aphan ta nangpupi asonte, action enpi asonte, mesen pen nangthanpipo pusi nelitum media hoi pen nanglitum aphan, media along nanglitum aphan kachiningri adun alam abang ke lahenlo. Ante la kevangve master aphan abang ke nangli ahin pen kopilo ante la ahok lasi kangsai pinangji pusi pupo mate suspense pinangji pusi nangli pupo? Laso alam lo, lasi alangli lason athak non kedamtang ason athak jongsi vangvedet pulo tangte nelitum ke suspense pinangpo. Labangso teacher aphan abang ke.